Wadidaw, lihat teman-teman, banyak sekali benda-benda berwarna hijau. Widih, ternyata ini mainan berlumpur. Wihihi. Ayo teman-teman, semua mainan-mainan ini kita masukkan ke dalam keranjang. Setelah ini kita bersihkan. Widih, ada baling-balingnya. Wow, mainan ular. Widih, traktor sepertinya. Nice, ada juga mainan karakter. Widih, gokil sih. Wah, mantap ini. Hehehe. Wah, keren-keren. Widih, keren ini. Wow, bos telolet sepertinya. Mantap. Yang ini mainan tembak-tembakan. Sangat kotor berlumpur ya. Taruh sini. Oke teman-teman, saatnya kita cari air bersih. Let's go, let's go. Widih, air bersih sudah kita temukan. Saatnya kita bersihkan satu persatu mainan-mainan ini. Keluarlah pemadam kebakaran. Dia takkan pulang sebelum apinya padam. Taruh sini. Next, kita bersihkan lagi teman. Wah, sangat kotor berlumpur ya. Widih, kita bersihkan sampai bersih. Wadidaw, sudah bersih. Ini motor GP. In the United States Grand Prix, a big old wheelie as he crosses the line. A brilliant. Motor balap. Mantul. Wah, ada bulat-bulatnya. Hehehe. Rupanya truk tangki. Mobil pengangkut bahan bakar. Keren. Wow, beroda 4. Wadidaw, yang ini bus kota warna hijau. Amazing. Widih, kita bersihkan lagi teman. Widih, mobil balap warna orange. Keren. Wow, ada yang berantai. Wehehe. Keluarlah tank baja. Mobil dalam peperangan. Mantul-mantul. Widih, kita bersihkan lagi teman sampai bersih. Wah, sudah bersih. Yang ini school bus. Bus antar jemput anak sekolah. Wehehe. Wadidaw, beroda 2. Ini motor cross. Keren. Widih, beroda 4. Mobil balap F1. Taruh sini. Next, kita bersihkan lagi teman. Widih. Wehehe, yang ini mobil bapak polisi. Mobil patroli. Kerennya. Wah, ada mainan karakter. Wow, siapa ini? Hehehe. Ini Optimus Prime. Ready to roll. Let's
Taruh sini. Next, ada baling-balingnya. Helikopter Bapak Tentara. Keren-keren. Widih, beroda 4. Kita kocok-kocok sampai bersih. Wadidaw, sudah bersih. Ini truk tambang. Mobil batu bara. Amazing. Wah. Keluarlah traktor. Wih, ada bulat-bulatnya. Bola Pokemon Go. Nice. Wah, kita bersihkan lagi teman-teman. Widih, widih, mobil Lamborghini warna kuning. Taruh sini. Wah, ada yang panjang. Rupanya kereta api cepat. Gokil sih. Widih, kita bersihkan lagi teman. Mobil balap warna biru. Wehehe, ada mainan ular. Ular warna merah. Taruh sini. Ada lagi teman-teman. Dan ada juga ular warna oranye. Mantap. Sekarang kita bersihkan mainan tembak-tembakan. Widih, sangat kotor berlumpur ya. Wadidaw, yang ini sniper. Senjata AWM. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita bersihkan. Kita bawa pulang dulu ya. Let's go, let's go.